Malawi Brief. A Kamlepo Kalua wazuzula dpp kuti ikugona kwambiri pa zinthu izi. Takhalani pomwepo. Let me share a little bit of what is happening in Malawi. I think mu DPP ifeyo, we're in deep slumber. Why am I saying this? Because we don't seem to be probing what happened to 2025-2026 budget and financial year. We budgeted that budget according to the needs of different ministries and the country, parastatals, etc., etc. But we seem to have lost the battle in a way or along the way because those who are serving or they are in the cabinet or they are trying to help the president are not telling the president the truth about how much is stolen and how much was left there. Even if they told him, I don't think that they told him the right figure and the right information. Kuti president ayenera kuchita appreciate kuti no, this is magnitude and this we cannot tolerate. Okhala ngati is business as usual. And the councillors, or I would say councils and city councils, they're in a better position to know exactly how much they received out of the entire budget that they requested and how much was not given. And from there, then we ask, where is the money? And we can easily find out kuti ndalama was stuck at this point. Koma zonse zija tili chete blaming Professor Peter Mutharika, oh, he's not delivering, hey, he's weak, hey, he promised this, amati ana kusukulu apita. When they have stolen that money, when they know that they are keeping that money. And another thing is we can audit their lifestyles. Awawa kuti munthu uyu 5 years ago had nothing and today is boasting of billions. Where did he get the money from? Somebody that had one pair of shoes. I remember tinali ndi Public Accounts Committee kumwanza, tinagona kuno Blantyre, and we were meeting in Malawi Electoral Commission. We were meeting in Malawi Revenue Authority. Then from there we were meeting district ya Mwanza District Council. Ineyo ndinamtenga lift Mkaka, Honorable Mkaka, kubwera kuno. Today these people are boasting after titalandira car loan, anagula galimoto amati chani, Sonata ya uje na amene ali pajina alikuona amwenye aja kugulisa paje niye mzikiti uja anagula galimoto imeneji, ha? Koma today people are boasting being billionaires. So you ask, where did they get the money from? Ina I remember even koma akuluakulu tachoka kutali nafe. 1994 first parliament ndinapita ukakuona na popita naza election. I gave Uladi Musa a lift from Lilongwe mpaka kuchipoka, nakamusira kuchipoka, ine ulendo wanga wopita kumangochi mpaka ku Blantyre. Koma akuluakulu, politics should not be, I'm not trying to say kuti these people are mentioning they are corrupt, no, but I'm just giving you an example. Tikamati dziko lathu ndilosauka, ine ndimakana, ayi, dziko silosauka, koma we have created poverty kuti anthu athu azisauka, kuti azikhala ngati akutigwirira ntchito ifeyo pasi pa ife. This poverty that we have in Malawi is man made poverty. And panopo akufuna kuti 2030 anthu azanena kuti Professor Peter Mutharika ndi DPP yalephera kuchita govern this country because they promised this, they did not deliver, they promised that, they did not deliver, they promised ichi, sanapange. Zonsezo zochita kupanga kuti DPP izalephere chisankho cha 2020 2030. Koma izizi sizatheka chifukwa ngati ena fetira moyo, of which I will say I will be there, sizizatheka ayi, because Malawians by then will know the truth, will know kuti mabillions akuti aja ana ndi munthu akuti anakatenga ku banki, anakayika ku nyumba yakuti. Mabillions akuti aja anali mnyumba yakuti, panopo akusungunula pang'ono pang'ono. Forex yakuti anakatenga wina ku Reserve Bank, anakasunga nyumba yakuti yakuti ku district ya kuNtchisi. Chakuti tizanena china chilichonse and proof kuti this is what was happening. So the people of Malawi will be educated. The people of Malawi will be told the truth as from any time this year kuzafika pa 2030. Mamalawians aziwa china chilichonse. Ndikuwuzeni pano, mawu amene wamwe atumize kulikonse, chifukwa it saddens some of us kuti zimva kuti akuti professor walephera chifukwa chakuti sanapereke, professor, kaya chani chani chani, chifukwa chakuti pamene iwo abisa ndalama m'manyumba, pamene iwo akugawana ndalama ndi anthu ena amene akugwira ntchito ndi professor. Two, I will tell you the history a little bit of politics in Malawi. Malawi muno akamuda munthu, they create boza. I'll tell you an example of 1961. Dunduzu Senior Chisiza and Orton Chirwa. Orton Chirwa anali vice president, Dunduzu Chisiza anali secretary general. Akupita kukwacha, anakabweza pa ujeni, pa chisekuta salowe. Kunali a conference ya Malawi Congress Party. Akuti anapita kuThyolo kwa sing'anga, anakatenga mankhwala kuti akagwirana chasa ndi Kamuzu, Kamuzu afe. Anthu anakankhidwa pa secretary general Dunduzu Chisiza, kukankhidwa kumponyera kunjako. Vice President Orton Chirwa kumukankha, kukamponyera uko, chifukwa cha boza, akuti amafuna kupita kuntcheu uja, anapita kuThyolo kukatenga mankhwala kuti aphe Dr. Banda. Izi ndayikapa 20 1993, 94, 94, 95. Bakili Muluzi ndi Mawerezi anayamba kuyambana. Anthu ena, sindiwatchula mayina pano, anapita kwa Bakili Muluzi akuti Mawerezi wapita ku somewhere ku Mchinji kukatenga mankhwala kuti akuphena Muluzi. Inali poko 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 paka Muluzi ndi Malowezi sanaonane bwino, ndiponso samapasana mona. Anthu akuti they were best of friends. Iyo ndiyikapa. Atachoka Malowezi ndi Muluzi, panabwera Cassim Chilumpha ndi Dr. Bingu Mutharika. Anthu amene tikumayambisa ma stories onsewo ndi anthu akuno, anthu akumpoto. So anthu akumpoto tili ndi boza lopsa kwambiri lakuti likhoza kuphesa munthu. Ndeno anapita kwa Bingu akuti Cassim Chilumpha ali ndi mankhwala, ali ndi gulu lake lofuna kukuwukirani inuyo aBingu. Tonsefe tinamangidwa. Ine amene namangidwa ine, tinawoledwa china Ndairaonani, Humphreys Muvula, china Matumura, china Nembo, china ndani, Kachimbwinda. Tinatengedwa tonse, anatika ndende zosiyana-siyana m'Malawi muno, akuti timamthandizira ujeni Cassim Chilumpha kuti alande boma la Bingu Mutharika. Akuti enafe kaya ndanembo, kaya ndi ndani, kaya ndi aujeni Ndairaonani, auti anakatenga mankhwala kuti aphe Bingu. Izozo chiCassim Chilumpha sana ikhalenso running mate. Nkhani paka pano sinati yoti akufuna kupha Bingu. Paka pano nkhani ili mu court. Enafe anatichita discharge, koma we can still claim money kuti tinamangidwa for nothing, chifukwa tinakhala almost one week tili mundende, nkhani ya treason imene enafe sitimaziwa kuti what it meant and what it was. Onsewo anthu akumpoto ena amene anali involved. Atachokapo Bingu Mutharika, anatenga Joyce Banda as running mate. Atatenga Joyce Banda as running mate, anapita kwa Bingu kuti uyu mayiyo afuna kukuphani, anakatenga mankhwala kuzomba uko kuti akupheni. Nkhani sinali bwino. Ina kuti iyayi, akufuna kuti Joyce Banda sazakhale ujeni, kaya ndipita pamene sizinali choncho ayi. Bingu didn't want kuti kaya nene kuti kaya Peter namene azakhala ujeni, ayi ayi. He was just an innocent somebody, koma anthu aja sanamvane bwino paka Bingu kumwalira. Atamwalira Bingu, a Joyce Banda amene analinso ndi experience imeneyoyo yokuti ma vice president kaichanichani, zinthu za mankhwala kuti akafuna kuipisa munthu amamnamizira kuti amapita kwa sing'anga kukatenga mankhwala. Ndeno kunapezeka atenga Khumbo Kachali, mayi aja. Wina kumpoto, awiri or atatu ali pano, ndi anthuwo aliso mu DPP, anthu amwano kwambiri, anapita kwa Joyce Banda kunena kuti, "Mayi, uyuyu uyu Khumbo Chara afuna kukuphani, ng'anga wake ndi wakuti." Anakatenga mdala wina ku Euthini kupita naye kwa mayi Joyce Banda ku Mzuzu State Lodge kuti, "Iwe, chita confess." Auti, "Ine mayi, pepani, ndikuchita confess. Anabwera vice president anu, amafuna kuti ndikupheni. Nde ine namva chisoni kuti awa ndi madamu akuno kumpoto, amuna awo ndi akuno kumpoto, nde ndiwapha bwanji? Nde nauza anyamatawa kuti akuwuzeni kuti ine sindingathe mankhwala okuphani ine." Mayi Joyce Banda, ndikumbuka chala, anayambana kopya pa zinthu zimene sizinali zoona ayi, zonama zokha zokha. Inali pweke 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 paka mayi Joyce Banda anatenga Seston Gwengwe kukhala running mate wawo mchaka cha 2014, 2019 general elections. Apo tatasiya, tinaluza a PP, then kubwera kuwina a DPP, anatenga Saulos Chilima kukhala running mate from the corporate world. Ayenda ye, anthu anapita kwapita apita, e, uyu afuna kukuphani, e, uyu kaichani, e, anapita kwa sing'anga, chimpwirikiti mpwirikiti. Chilima had love for Peter Mutharika because Chilima never believed that Peter Mutharika could make him a running mate, and Peter Mutharika professor had also love for Chilima because Chilima and even when first lady apano amakhala official wedding, it was Chilima that was the best man of that particular wedding, kusonyeza kuti anthu awa, they loved each other, and professor loved the vice president like anything else. He showed his maturity, he showed his love for this country. Anthu ena anakaphwasula paka Chilima kuchoka, ndeno anakayima running mate Atupere, Anakayima Chimulirenji, paka chimule wowowo kukoti, paka nthawi ija tinakaluza chiujeni mosaziwika bwino, mogulidwa majaji, kugulidwa kuti Peter Mutharika sakhalenso president. Ndeno anayikaso Lilani, anayika Atupele Muluzi, tinalephera. Ndi analowa Chilima ndi Chakwera running mate, a Tonse Alliance, Tonse Alliance anawina. As they were ruling from 2020 to 2025, anthu anapita kwa ujeni, kwa Chakwera, "He, uyu akufuna kuphani. He, Chilima anakatenga mankhwala ku Nigeria bwana. He, akufuna chani?" Paka inali poko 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 poko. "He, ndi wakuba. He, wagula magalimoto achipani. He, bwana uyu siya muli naye. Ifeyo tiyesesa kuti uyuyu asakhalepo. Iyayi, tipanga china chilichonse chotheka kuti Chilima asakhalepo." Yayi, mwana wa yeni anaphedwa, mwana wa yeni anaphedwa. Paka Kaliati anayimbidwa milandu kupita ku khoti, akuti anakatenga masing'anga ku Nigeria. Wina kukapereka umboni wonama, akuti ineyo ndi amene amandituma. Wina anakamgulaso ku Nigeria kuti ine ndine sing'anga, nabwera kumene koko kuti ndipereka. Akuluakulu, history ya Malawi has, if they want to tarnish your image, amayamba kuti anapita kwa sing'anga, amakatenga mankhwala kuti either aphe munthuyo or kapena kuti apange china chilichonse. Zimayamba choncho. Ine history imene ndikukuwuzani, that's a true story about Malawi today and what is happening ndi politics in Malawi. Nde akuluakulu, mwati ndinene pano, politics yathu yafika pachibwana, pachibwana, kuti aliyense angonena za mankhwala kuti wina akamva azinena kuti munthu uyu ndi woyipa. So it has been like that since 1961 in this country. Akafuna kuyipisa munthu, amamuchita ujeni kuti asing'anga, ndi amakatenga asing'anga aboza aja, amabwera asing'anga aja kuti, "Heya, inedi, hey, amafuna kuti tiphe uyu." Ina imene nayiona ineyo personally experienced ndi yakumangidwa kwa Orton Chirwa, ndi kumangidwa kwa Muwalo. Ndiyambe yakumangidwa kwa Muwalo. Yakumangidwa kwa Muwalo, anali mbambo wina wakenso wakuntchewu konkoto, au Ntcheu okhaokha, analemba karata. Atalemba karata, nakaposita ku Mchinji. Atapostera ku Mchinji, inabwera Blantyre Post Office. Itabwera Blantyre Post Office, analemba kuti agwede aujeni amuwaro mayi Sadia Runda amafuna akaphe Ngwazi ku Nkhata Bay, kuti ndege kuchoka ku Nkhata Bay kupita ku Mzuzu, amafuna kuti akamuphe mapiri aja. Ndiye kunali Abaza Kaunda amene anakaperekera umboni umenewowo. Zonsezo zonama. I personally witnessed, because the target sindingathe kuulula pano. Munthu uyu amene anapanga izizi sindingathe cho abale ake adakala amoyo, anthu ngakhale alireti iyeyo, koma abale ake, I don't want anthu akuntcheu kuti they must rise up against that, kuti Muwalo Yumayo was cooked up. The things were cooked up by this one, kuti ndamene kuti amumangise. The target was Muwalo, kuti paka kaphedwe, chifukwa anali ndi mkazi wake wina nesi, ndi mkuluyo amamfuna mkazi uja, nesi uja. Ndiye anakanena chiuchenicho kuti paka Muwalo ananena kuti amafuna kupha Ngwazi kumpoto. Iyo ndayikha apa. Then yina ndiya Orton Chirwa, kidnapping ya Orton Chirwa. Anakamuuza kuti, "Eyayi, ife tikufuna tikapange meeting inuyo, angwazi akukufunani kwambiri, kuti ndi amene munalemba constitution ya Malawi, Ngwazi is with you." A Orton Chirwa anachoka ku Tanzania kupita ku Zambia kuti akadye holiday ya Christmas kuja, ndakazawo kuti tiyena tikapange meeting kuchipata. Anamuchita kidnap, anakamgoneka ku polisi ya ku Namitete, room imene ndikuti nachita icha. Zonse zije zochita kupanga and uje njira yache imene anamubweresera ngati kuchipata. Orton Chirwa samaziwa kuti how chipata is set up. Amakhanga takupita ku nyumba osaziwa kuti akubwera chakumchinji uku, chakuboda uku, kulowesa ujeni kuja, kunkakhala ngati amuchita kidnap pamene paja, kubwera kumene kuti akufuna kuwukira Ngwazi. So the history of politics in Malawi has been poverty and lies and akuti asing'anga. Ndeno akuluakulu, is this the way how we should be operating politics? From 1960, 1958, when Dr. Banda landed in Malawi, we have had a lot of political dispute, political intolerance and fighting. This is why china Manoah Chirwa, TD Banda, ya china ndani awa, ya china Kasonga, amdaraja ananena kuti i i i i umumu umumu ayi, ife time patokha. Ndeno china Manoah Chirwa it was fighting, fighting, fighting throughout. Why? Poverty and politics in Malawi. Ndezimene ndikukuwuzani pano is part of history. Ndizafotokoza bwino kwambiri in the days to come. If they want to get rid of certain person, they go and say kuti uyu amakafuna mankhwala kwa sing'anga, uyuyu afuna kupheni, uyuyu sali ndi inu, in order to destroy that person. And unfortunately, presidents have been listening to that nonsense in Malawi. But I hope, let us pray very hard that our professor will be a different one and is going to be different in management or in managing the country, the political affairs of this country and the economy of this country. Why am I saying this? Because I want to put senses into people about what they are talking now against the president. Kuti iwo akulephera pamene iwowo aba ndalama. Uje namata achita izi sizikupanga izi, zikukwera mtengo. How do you buy fuel when you don't have money? How? When kuli ngongoli ya 3 trillion kuti mpereke, anthu ena anakakongola mafuta achi. So how do you bring fuel, diesel, petrol, paraffin in the country? If that is the way how the outgoing government left Malawi with that debt, ndiye anthu amalawi kuvomereza, ayayi, ife yawa kukweza ujeni, zinthu zathu siziyenda bwino, ife timafuna kuti a fuel asinke. Bwanji fuel, pakuti fuel ndi wangongole, akulipira ngongole zija. Mukagula ndalama zake zikuchoka kuti ndalama fuel achoka abwere muno, inuyo mzikagula ochipa pa filling station ipo. Where do you get that money? Koma anthu ambiri sakufotokoza iziya. Ndeno ine ndikuwuzani china chilichonse what Malawi is all about, and Malawians will know the truth as we are going. Akuti akuwerengera pakali pano dale kwasala 1600 days kuti akuti kuti MCP ibwereso mboma. Muchita chibwana tu. MCP is not going to come back to government because we are there to tell Malawians the truth and how cruel and how dangerous the party called MCP is. Ndi mawu amene wawa, I will share with you more and more that is coming in the future. Here I am. Good morning, good afternoon.